Ko te whakatairanga kaupapa, kanohi hoki te mahi i te rohe pōti o Hauraki-Waikato, hei tā Bruce Mātaki, kaitono o te Pāti Māori, inā te uaua o tēnei momo mahi nō te mea, he rongonui a Angeline Greensill o te Pāti Mana me Nanaia Mahuta o Reipa. Hei tā Greensill kei te hihiko te wairua i waenganui i ngā kaipōti, heoi anō kei te kuare te hunga ahungarua ki ngā mahi pōti. Hei tā te māngai o te wā, Kei te mīharo ia ki te tokomaha o ngā kaipōti, kei te mihi atu ki a ia me tana tū.